Malawi Today. Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamangala mwini fumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Nduna zina za boma azilumbiritsa. Nduna za boma aziwuza kuti ziulure chuma chawo. Ndipo munkhani zina aphunzitsi 800 omwe alembedwa ntchito kumene ati sanalandirebe malipiro awo. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, nduna zitatu, mlembi wamkulu wa boma komanso wachiwiri wake alumbira kuti adzagwira ntchito yawo motsata malamulo. Poyankhula atatsogolera mwambo olumbiritsa anthuwa mu mzinda wa Blantyre, mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anatsindika kuti salekerera pamene zinthu zikulakwika. Choncho akuluakuluwa akuyenera kugwira bwino ntchito yawo. And so forth to save time. So I want you as civil servants to cut short the meetings and if possible, to have virtual meetings so you don't. Inuyo ngati nduna mwasankhidwa kugwirani ntchito modzipereka kuti tonse limodzi titukule dzikoli. Koma osapanga zibwana ndi ntchito, chepetsani maulendo komanso mikumano zomwe zimaononga ndalama za boma. Pamene ndasankha ndunazi, anthu ena ayamba kale zoyankhula zina zonyoza, koma ndikufuna ndikutsimikizireni kuti pali anthu ambiri amene asankhidwe ndipo awa ndi anthu ochepa chabe. Choncho ndikutsimikizireni kuti mudekhe chifukwa boma ili likhala lokomera mbali zonse. Now, there have been a number of comments on the appointments that I made. A lot of very comments, some of them I think ridiculous. Pamwambowu a Justin Saidi analumbiranso ngati mlembi wamkulu wa boma kulowa m'malo mwa Colin Zamba, ndipo wachiwiri wawo ndi Stuart Ligomeka. Saidi analankhula ndi Daniel Zimba. Choyambirira ndithokoze kwambiri president athu Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choorganizira kuti ndikhale mmodzi wa akuluakulu oyendesa boma ngati chief secretary. Si chinthu chapafupi, ndi chinthu cha mtengo wapatali, ndipo nditsimikize kuti ndigwira ntchito moyenereka monga mmene dziko liyenereka kuyendera. Ngati dziko tili ndi manifesto, and manifesto imeneyo tiyitsatira chifukwa manifesto yathu ya boma ikusonyeza kuti dzikoli titha kulitukula kanthawi kochepa. Ndiye tiyesesa kuti tipange zofunikira kuti boma lathuli lipite patsogolo. Bungwe la National Anti-Corruption Alliance NACA lapempha nduna zonse zomwe zasankhidwa kumene kuti zikalembetse chuma chawo mkaundula wa boma pasanathe miyezi itatu. Boma linakhazikitsa malamulo okakamiza ndunazi kuchita izi nthawi isanadutse. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Boma mpando wa bungwe la NACA Amaiko Kaiyatsa ati kulembetsa katundu omwe munthu ali naye asadasankhidwe kukhala nduna kapena wachiwiri kwa nduna, komanso munthu kugwira ntchito mboma kumalimbikitsa kuti anthu azike chikhulupiriro kwa munthu amene wasankhidwayo momwe agwirire ntchito akalowa mboma. Izi zikukhuzanso onse amene asankhidwa ngati aphunga nyumba ya malamulo, komanso makhansala ndi anthu ena onse akuluakulu omwe azikagwira ntchito za mboma. Mneneri wa ofesi ya Director of Public Office Declaration Adiyamike Phiri ati nthambi yakhuza maphunziro apadera kuti akumane ndi onse omwe asankhidwa kumene kuti awawunikire za malamulowa.
aphunzitsi 800 omwe alembedwa ntchito kumene ndi boma ati sanalandirebe malipiro awo a mwezi wa Seputembala. Aphunzitsiwa omwe anayamba kugwira ntchito pa 3 ndi pa 4 Septemba ati auzidwa ndi akuluakulu a boma kuti sanalowetsebe mukaundula olandirira malipiro a pamwezi. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Mmodzi mwa aphunzitsi odandaulawa emwe anayimira ziphunzitsiwa a Boniface Grevazio ati akuluakulu ku Lilongwe District Education Officer anawayankha kuti mayina awo sanalowetsedwe mu mndandanda wa anthu oti akhoza kuyamba kulandira malipiro awo. Iwo anati nzodabwitsa kuti anthu ena omwe adayamba nawo kugwira ntchito adayamba kulandira malipirowa, koma ena mwa iwo ambiri sadayambe kulandira malipiro awo. Kotero iwo apempha boma kuti liwafotokozere pa za izi. Tikuyankhidwa zipongwe kwambiri mpakana kumatiuza zonena kuti ayi tidajoyiniranji teaching kukhala ngati kuti kupita kuphunzitsiku ndi chinthu chosaloledwa. Sono aliyense amakhala ndi passion yopita ku ntchito imene akugwira, nchifukwa chake feyo tili okhumudwa ndi mmene akumayankhira ku ofesi pamene ali ku ofesiko kuti athandize anthu ngati feyo. Ndeti kufuna tidziwe kuti vuto ndi chani nanga ndi chifukwa chani akuyankha zosonyeza kuti sali okozeka kuthandiza anthu amene akuyenera kuwathandiza, ndipo akumayankha zokuti tikuyenera kuti tivomereze kuti ndalama zathu sizilowa. Koma mneneri ku Department of Human Resource Management Akeni Ntonga anapempha nthawi asadayankhepo za izi. Mpingo wa Evangelical Lutheran walimbikitsa mipingo ndi mabungwe kuti apitirize kuthandiza boma potukula miyoyo ya anthu. Bishop wa mpingowu a Joseph Vumbwe wati boma silingakwanitse kusamalira nzika zake palokha, choncho ndikofunika kuti magulu ena alowererepo. Bishop Vumbwe wanena izi pamene mpingowu umapereka mbuzi kwa manja 500 m'maboma a Nkhotakota, Kasungu ndi Mchinji ndi cholinga chotukula anthuwa. Innocent Chunga ali ndi zambiri kuchokera ku Nkhotakota. Bishop Joseph Vumbwe anayankhula izi pamene mpingowu umapereka mbuzi kwa anthu pa mpingo wa Nseche mdera la mfumu yaikulu Mwadzama omwe uli pansi pa mpingo wa Evangelical Lutheran boma la Nkhotakota. Malinga ndi Bishop Vumbwe, kudzera mu ntchito yopereka ziweto monga mbuzi mopatsirana, mpingowu watiufikira manja okwana 500 mboma la Nkhotakota, Kasungu komanso Mchinji. Ndi anthu odzidalira odzitsogolera wokha, ndipo ngati mpingo timangopita kuthandizana nawo. Ndi adini athu ndi parish pastor atatipempha dera lino tinabwera kudzalimbikitsa ndi nkhani ya ziweto. Pamonga mukuonera mmudzi muno mulibe ziweto, zinatha ndithu kale zambiri. Ndeti nabwera ndi cholinga choti tiwapatse ziweto za mbuzi, ndi cholinga choti akhale ndija timati person. Bishop Vumbwe anaonjezeranso kuti mpingowu ukupereka maphunziro kwa anthuwa okhudza banking khonde pofuna kupititsa patsogolo umoyo wawo. Iwo ati kuwapatsa anthuwa upangiri wabwino pa chuma kuti akuthandiziranso kuthana ndi nkhanza zomwe zimakhalapo pakati pa amayi ndi abambo. Abambo ambiri amakonda kuwalanda azimayi ndalama zija, kotero kuti kaya mayi anali maloto ofuna kuchita ka business mcholinga chofuna kuthandiza banja lake, zimapeza kuti abambo alanda ndalama zija akamwera mowa, ndipo iwo apachita izi sadziwa kuti limene lindi nkhanza mpaka na umphawi utakhazikika pa nyumba pawo paja. Mfumu Chiwoza komanso mmodzi wa anthu omwe alandira mbuzi mderali Anaomi Maiko ayamikira mpingowu pa zomwe wachita. Ababa tiyoyamikira kuti sana bakuthandizana ndi nkhanza za mabanja zichepa, chifukwa mwina kutenga mabanja ena amathukumana ndi mavuto osiyanasiyana usowa poyambira, koma ababa tiona ngati kuti tsopano kupali nkhanza za mabanja mwathu zichepa ndipo taona poyambira. Mpingo wa Evangelical Lutheran ukugwira ntchito yotchedwa Equity in Action for Gender Justice, yomwe cholinga chake ndi kuthana ndi nkhanza zomwe zimakhalapo pakati pa amayi ndi abambo powapatsa upangiri ndi uphungu pa omwe angapezere chuma. Mlangizi wamkulu wa zaumoyo kumpoto wa boma la Mzimba Azilamu Kawai wati pakufunika machawi kuti ofesi ifikire anthu ambiri ndi katemera wa kansa ya khomo la chiberekero. Akawai ayankhula izi pamene Nduna wa zaumoyo wachenjeza kuti chiwerengero cha amayi amene amamwalira ndi nthendayi pa chaka chitha kudzafika pa 15,700 mchaka cha 2030. Pakadali pano makonsolo amaboma osiyanasiyana akukhazikitsa ntchito
ntchito yopereka katemera wa HPV kwa atsikana a zaka zapakati pa 9 ndi 18. Akawayi akufotokoza. Katemera ameneyu mzimba north ikuoneka kuti ndithu ikuchita bwino chifukwa coverage yathu titero pa chizungu sikuti ikuchepera 70%, ndiye kwa ifeyo tikuona ngati kuti tikuchita bwino, komabe zikusonyeza kuti pali ana ena amene mwina sanafikirike. Nchifukwa chake kampeni iyi ipereka katemera ameneyo kwa aliyense mwana, kaya analandirapo kale kaya sanalandirepo ayenera kuti alandire. Ndizofunikira kutero chifukwa choti kwa amene sanalandirepo ukhala ngati mwayi woti nawonso atetezedwe, koma kwa amene analandira kale ukhala mwayi woti chitetezo chawo chikhale chokhwima chifukwa choti tikhala ngati tikubwereza. Pakadali pano zokonzekera zonse zikuyenda ndithu. Taphunzitsa kale aziphunzitsi m'masukulu komanso azawo moyo athu amene aphunzitsidwa. Apapa tikukumana ndi inu ndithu ndi mbali imodzi yokonzekera kumene, komanso tikhala tukumana ndi ma local leaders. Kupitirira ndi nkhanizi, National Bank of Malawi yapereka cheke cha ndalama zokwana 20 million kwacha ku nyumba ya malamulo. Ndalamayi cholinga chake ndi kuthandizira ndondomeko yomwe nyumba ya malamuloyi yakonza yopereka maphunziro oyambirira makamaka okonzekeretsa phungu a nyumbayi atsopano. Veronica Kafumphe wadza ndi ripoti. Malingana ndi mtsogoleri wa chigawo cha Retail Banking ku National Bank of Malawi, Eric Mthali, potengera kudzipereka kwake kwa banki pa chitukuko, chidakomera banki kupereka thandizo la ndalamali. Tiona tichanzero kuti tithandize chifukwa parliament ndi amene amapanga malamulo oyendesera dziko lino, ndi amene amapanga ziganizo zoti chuma cha dziko lino chiziyenda bwanji. Ndife ngati National Bank timapanga operate mu industry yomwe imakhuzana ndi za chuma. Zozoti kukatha kudwa fundo zabwino za chuma ku parliament zikafikira Amalawi onse kusapota. Ndipo mlembi wachiwiri wa nyumba ya malamulo achikondika Nchinjika wayamikira thandizo ndi kuti lithandiza nyumba ya malamulo kukwaniritsa zina mwa zomwe zikufunika pa mwambo. Titapezeka kuti taona kuti budget kathu nkosakwanira ngati yayi mwina abale watithandizane andaonesa true relationship, because if you ndi National Bank palubale wa kuyambira kalekale. Nyumba ya malamulo ya Malawi ikuyembekezera kuchita maphunziro oyambirira ndi pologalamu yokonzekeretsa aphungu atsopano kuyambira pa 13 mpaka pa 17 Oktoba. Pan-African Learning and Growth Network yapereka thandizo la ndalama ku bungwe losula anthu oyang'anira anthu pa ntchito la Institute of People Management Malawi IPMM. Thandizoli cholinga chake ndi kuthandizira msonkhano wankulu wa bungweli omwe uchitike kuyambira pa 23 Oktoba mpaka pa 25 Oktoba chaka chino. Veronica Kafumphe wadza ndi ripoti. Malinga ndi mtsogoleri wa zochitika mu bungwe la Pan-African Learning and Growth Network a Eliot Musa, thandizoli likugwirizana ndi imodzi mwa mfundo zake zikuluzikulu yomwe ndi udindo wake kwa anthu ogwira ntchito. Ngati bungwe limodzi limene timapereka maphunziro kwa anthu aukadaulo, titamva zokuti anzathu IPMM ali ndi annual conference yawo, tinaona kuti ndi chinthu chabwino kuti tigwepo tichitepo kenakake kuti kathandizire ku ntchito yabwino imene anzathu amagwira. Choncho mtsogoleri wa bungwe losula anthu oyang'anira ntchito Alexander Zimba athokoza thandizoli ponena kuti lithandiza bungweli kukwaniritsa zofunika zake za pa msonkhano. Ife kwathu ndikuthokoza ngati IPMM kuti tigwire ntchito yathu tipange conference yathu ngati mmene timafunga chithandizo kwa zathu amene timapanga nawo ntchito zathu zokhuza kuyang'anira anthu makampani kapena ma trainings amene timapanga. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayi nsomiti yake. Nduna zina za boma azilumbitsa. Nduna za boma aziuza kuti Ziulure chuma chawo. Ndipo munkhani zina aphunzitsi 800 omwe alembedwa kumene ntchito ati isanalandirebe malipiro awo. Munali ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo.